na hai tabuk tai wasya cinta mala social media o viral ungtongju kha tabuk hungkai bo buibe wala ye buibe kokbangai viral ingya tabuk hungkai bo kaisa gana musama tui se viral ungjau kha norok bini o viral musamungno lugui makana video ni screen no tai baksa lukurok baksa borok cinta mala ni o viral musamung no lugui cinta mala no chajagya ongoi kwbangma borok rok no cinta mala no social media Facebook rogo comment hamya ke bo sawi tonglakhya norok nugui manthana video ni screen no lukurok cinta mala ni o musamung no chajagya ongoi tamo ke comment khalakya baksa borok rok khangka amoni bagui no hunjak no nenchi bai nung hini bo hinka te baksa borok rok khangka doba swklanai cherai rok hwnui te baksa borok rok comment khaikhe je cinta mala nung nini ma baba no lachia phano nini ma baba nile lachima tongna bujidi kisani hinka te baksa borok rok khangka corona virus ni sai phano hamya nini obara chini buri rok buni bosongbai mohai rok nugui no yak rwjago buji khada ni hinka te baksa rok khangka je amtui hai borok butharjakna nango kaham rok khe thuyu tiprasa community teibo turuk khamya lamao tulang tongkha hwnui bo baksa rok comment khaikya te baksa comment khaikha je cinta mala kolokti tai dunia ni bakpa rok se rok hwnui ba kwbangma borok no mutui haikhe gela ma bono hamya comment khe ba khai tonglakhya hwnkhe noro o comment rok nugui cinta mala ni musamung rok nugui norok khe tamo 1 2 kisa comment khai sadi।